Chikeka. Noon ka sablang babay at niya panamaning buwaning at siyan mo Hes. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pnoking grasya, ingin ng Diyos sa Chikeka. Noon ka sablang babay at niya panamaning buwaning at siyan mo Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pnoking grasya, ingin ng Diyos sa Chikeka. Noon ka sablang babay at niya panamaning buwaning at siyan mo Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pnoking grasya, ingin ng Diyos sa Chikeka. Noon ka sablang babay at niya panamaning buwaning at siyan mo Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pnoking grasya, ingin ng Diyos sa Chikeka. Noon ka sablang babay at niya panamaning buwaning at siyan mo Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pnoking grasya, ingin ng Diyos sa Chikeka. Noon ka sablang babay at niya panamaning buwaning at siyan mo Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king pa ang poking anak, ang poking banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, manibat king kamumulan, ngenit manggaman king alanangga. Amen. Mabeses ko, patawahan mo rin kasalanan mi. Ligtas mo kami nga pining imperno, at uli mo banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na rin mangailangan tingkaya kang pakalulu. Bapo Reyna, indo mo pa makalulu, biyampong yumo, mga panaligan mi, Bapo Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakwan anak ng Eva, ikang pangis naman ning malalam, dahalong keng mga tatangis, keniking kahinan ning luwa, nga munawari, patulunan mi, baliktan mo kami karing mata mo mapamakalulu, amponong mapupus na, ing pangalako mi sulip, ipakit me kaya kami Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mo, o malugod o mamakalulu o Santa Mariang Birhen amayu mo. Ipanalangin mo kami o Santa Indo ning Diyos. Bami nga pangintuliran na bangunan ng pengako ng Yesu-Kristo ang ginumi, manalangin tamo. Diyos ming malugod, ang patnimbog mong anak, kimbiyan at kamatayan at pangasubli ng mebye, pepakit ne kaya kami nga blas ng biyalananga. Daptan mo sa po kim pauli ng pamigaga na kami, karing misterios ng kasantusan-tusan na rosaryo, ng Birhen Maria, tuldan ming kamtan im pangakura, alang-alang king mesabi ng Yesu-Kristo ang ginumi, at anak mong mabibiyat magari kambemo, at ning Espiritu Santo, manggaman king alananga. Amen. King lagyo ning iba, ang puning anak, ang puning banal na Espiritu. Amen. Pasibay po, may payabak po kay Kongan. Siklod tamo po at pangadyantayang panalangin para king kapupusan ng pandemya. O Diyos sa ibami, mamawas kami kay ko. Saupan mo kami king malmong grasya. Mangawan mi ing dake mi. Kanita mayahin na iting pandemya. Antabayanan mo kami,
ban ason dumi ang gagawan ning pamaningat, para king kaligtasan ding sabla. Tuki kesana karing patakaran apaihal ning gobyerno, ban mayampat na at enam miulitan ing pangakalat ning nanumang virus, maliyahin datang king bansami. Dagdagan mo pa o Ginoo ing kapibabatan mi king pamanyulod face mask, pamanos gamat at pamag-observe physical distancing para aiwasan mi ing pangakalat na ning nanumang virus. Aslagan mo kaisipan detang epa pebabakuna, agpabakuna na lasana, ban mi ka protection la laban king virus. Parati kami sanang makasadyang sumawop ka rin kapatad ming mangailangan at tutong may apektuan king karelang kabiyayan. Ida kami sana ing kaya kaming kayatinan karela. Lingunan mila sana detang misasakitan. Ang tabayanan mila sana detang manandaman matinding lungkot ampong pamangulila. Sa upan mo kami namang kimot, bam nibawasan mo man, ing nanumang bisyo, kalupan na ning online sabong, ampon drugs, ang makasira king be at pamigakatawan, at kaisipan ding ipasoso na kareting bisyo. Manakit lasan ng aliwang mas masanting aparalan o apaglibangan do. Nung emiso pa ning kaya kaming sarili o Ginoo, alang malyari kaya kami. Inya, turwanan mo kaming maniwala king lagyo at agawami. Ba naging responsable kami king bemi at king paintungulan mi. Nabiyasa kaya sanang magtiwala ka rin sarili mi, uling managul ka tiwala kaya kami. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Kapanyausan po ka rin kakasal, Irosby Patawahan Pineda, 30 years old, taga Sitio Kalibutbut de la Bastagan, City of San Fernando, Pampanga. Kakasal kang Mariam Jawahar Bungay Dizon, 24 years old, taga 10th Avenue, Unisite Subdivision, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Kakasal na po King Sacred Heart Parish, City of San Fernando, Pampanga, King September 25, 2022. Na naman pong sumbagala abaluyo, karating kakasal, pabalutan na mo po kang among Paul o king opisina na po ng kakatamong parokya. Dakal pong salamat.
kambeda po rin kaya katamang panalangin, yabetala po rin makatuking kayadwanan, para po kin Thanksgiving da rin EMDC Catechist, Roberto and Angela Flores and family, Dario and Winnie Manarastas and family, Marie Chris Mandap, Alessandra Ann Tayag, Arnold Mendoza and family, Ramon and Rosel Zapata, Ramon and Darlene Alonzo, Consing Sichon and family, Rick and Fe Gutierrez and family. Para po king magbasusik pong Franestes Aquino, para po king special intentions ng Arlene Mercado and Brian Bondok, para po king quick recovery and complete healing ng Reverend Father Raul de los Santos, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Perry Dayrit, Vilma Mendoza, para po king kaladwa ng Ricardo and Juliana Gonzalez, Vicente and Apolonia Canlas, Dr. Robert Flores, Reneo and Epifania Santiago, Jesus at Adoracion Canlas, Mariano Reyes, Vice Mayor Nardo Velasco, Ramon Enrique Fabian, Irvin Santiago, Narding Ocampo, para po king first year death anniversary ng Ronel Sorio, at ding maldang kaladwa king Purgatorio. At syuta na po king kaduang pulong Domingo ning kahaniwan a panahon. Talakad tapo at makiabeta mo king pamagkanta kin dalit a pamuklat. Kaniting misa, yabeta mo naman ing panalangin para king malagwa at lubos ng kapaldanan, Romy Katakutan, at para king kaladwa ng Asunsyon Tamayo. Anting meto nga pamilya ng Diyos, mitipon tamo, king lagyo na ningigpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapanan ng Ginu, manatiling parati kaya kayo. At keka antimurin. Kaniting kayabakan, mitipon tamo, ban pagmasusyan tayo, ing kadwang pulong Domingo ning karaniwan a panahon. King katahimikan, ganakantalang yan yung ponsisyan din kaya katamong kasalanan, bata mong maging karapat dapat magbasusi, karing banal a misteryo. Iagas tayo ngayon miyagdanagnan ing kapanisyan,
Magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, King isip, amano at dapat, at miyailiwang kakulangan. Ulinita ipanigapuko ang Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang anghelang pon santo, at kay kayo kapatad, king ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutamo. Ing Diyos, ang mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Bie alang angga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, kapamilatan ning biyen at kamatayan ning anak mo, pepakit neke kami ing mabatong dalan papunta king biye at lugod. Bustan mong ingapi ning kayang espiritu, milablabya ka ring puso mi, ban asakwil mi ing mayan pamakipagkompormiso king dewakan, matbud a kapayapan at tahimik pamakinayon king kailan katuliran. Gawan mo keng tapat at matulid kalupa ng Yesus, ban kaya bena, abilimi ing kaburyan mo lugod, babo ring sablang bage. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Agramdam tamo po, kingamano ng Ginoo.
Pamamas ng ibat, king libro ng propeta Jeremias. Mintala king ari ring opisyal na at sinabi rakeya, sukat yang paten hi Jeremias, painano lubding sundalos na ning syudad, king pamagsalita na. Daraptanay ang antikanyan, pati nakarintawong mitagan king syudad. Eno susopan ding memalen, nasana mo ing pamatakutan nalo. Nga nang mekibat aring Sedekias, nung makanyan, daptan nyo yung buriyong daptan keya, era ko pigilan. Inya kinwara ko, at kapamilatan daring lubid, bildugda ko kintalaga, ning prinsipi Malkias, ayatsu kimpatso, ning palasyo. Alayang danum ing talaga, burak ingatso ka rin, at mikut-kut ko ka rin. Mintayay Ebed-melek at sinabi na king ari, makamalayare, epo usto ing depat dareting lalaki, bildugday Jeremias king talaga, siguradong mateya king danup, uling ala ng pamangan king syudad. Kanita inutos na ning ari, king magdalayang at lungpulong lalaki, i-Ebed-melek, ban isakarako, king talaga, bayo ko mate. Ingamano ning Gino, Salamat, King Diyos. matula mo ko sanang sopan o Gino. Matula mo ko sanang saupan, O Ginoo. Menaya kong mitmong kapibabatan king Gino, linong sana ko at pekiramdaman, ingaklis ko. Matula mo ko sanang saupan, O Ginoo. Leko na ako king kulkul amalalam, at king maglaklak aburak. Bitis ko kaya lang tiklo king meto nga bato, at kakong talakad kayang pekatatag. Matula mo ko sanang saupan, O Ginoo. Binili ne king asbuk ko ing bayong dalit, dalit yang kapurian para king kekatamong Diyos. Dakal la ring manakit kaniti at mitakutan la at menaligla king Gino. Matula mo ko sanang saupan, O Ginoo. May nakuman at pakakalulo, dapot naku kakalingwan ning Gino. Ikaing kakong talasawp at talapagligtas, marapal mo ko sanang sopan, O Diyos ko. Matula mo ko sanang saupan, O Ginoo. Pamamasang ibat, king sulat, karing Hebreyo. Ngening ni padurutan tamo karing anti kareting dakal asaksi, sukat tamong ilako ing nanumang maging sagabal. Lalong-lalo na ing kasalanan a pipigil kaya katamo. Kambening maragula kapibabatan, manatili tamong mabilis apulayi king ligligan a arapan tamo. Talalako ring panimanman tamo kang Jesus. Uling keya, manalumpakan ing kaya katamong kasalpantayan, ibat king mula ang gaking sepuna. I Jesus yapay siralub, uli na ning krus. Bagkus, pauli na ning tulang makapanaya keya, napinsingan ing kamarinayan amamantabe king pangamate na king krus. At ngeni, at siya makaluklok king wananing trono ng Diyos. Isipan nyo namo ing delana na, nung makanano ng pibata ing emo nanong samaring taong palpikasala. Inya yupainan ing lubyu at eko tutok nang. Uling king pamakilaban nyo king kasalanan, hanggang ngeni pa kailangan ing mabubuk king kekong daya. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad tapo, ban parangalan, ing mayap abalita.
makiramdam la king siwala ko rin kanakong tupa nga naning Ginoo. Akikilala ko la at tutukila kanako. Kaluguran kong kapatad, Ginoo manatiliya ke kayo. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita, agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Jesus nga na karingkay ang alagad, di natangkuban patawan ke ing yato, sana milalablab ne. Atin pang metong abinyag asukat kong tanggapan, at kumipaindatun hanggang matupad iti. Potagalang isipan yu, king di natangku ban magdalang kapayapan ke tiking yato, sasabihan ko ke kayo, kapayapan nune pamisagsagan. Manibat ngeni, ding 5 katao, king pibale-bale, misalangsangan la, at lu laban karingadwa, at adwa laban karingatlu. Milaban-laban la ring tata at ding anak dang lalaki, ding ima at ding anak dang babay, antimurin, ding katwangan a babay, at ding manuyang lalaki. Ing maya pabalita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Bistaman po ako kutang inyang first year theology kami king seminaryo. Tinuro kaming katesismo king San Agustin Elementary School. Aldo yang Lunes kanita ing kaya kaming klase. Kaya riming meugto, painawa kami mong saguli at makona kaming magbiyahe papunta sa San Agustin. Uling 1:30 ng gatpanapon, ingke kaming klase. Oras yang painawa, oras yang siesta, oras yang pamanudtud aldo. Inyang first month ningke kaming pamanuru, as na keng ka-excited, turo karing anak ikaming misa di karela, king karelang first confession at first communion. Ating kaming apansinan karing kekeng sarili. Itang 3, 4, 5 bulan ning kaya kaming pamanuru, panandaman mi ing papagal na kami. Tatamad, mabayat bitis, lalong-lalo na, potang magbalik na kami seminaryo. Uling kabalik maging seminaryo, maglinis kami pa, king kaya kaming manualya assignment. Inya, bang kanita, mika sigla kaming ditak, ingagawan mi, bayo kay muli seminaryo, dumalan kami pamo king Michael's, itabong metong restaurant Lele San Fernando Elementary School. Mangan kaming arroz caldo, french fries, ampong sa gugulaman. Bakeng mikaganang magbalik seminaryo. King nanumang obra, kimutan at misyon, king biye, talagang potang magumpisa as nakatamong kapali, magana, masigasig, at masipag. Potang kalibut na, manandaman tanang pagal. Sasawa, keng paulit-ulit tamong gagawan. Milalako na gana. Lalong-lalo na, potang lulto na la, ding miyaliwang problema. Masisira na lalub, ding tao, king karelang gagawan. Lalong-lalo na, potang atinang kokontra, sasalangsang, keng mayap at masanting dang parasan. Mayap ingke kang parasan, pero pamarokan da ka pa. Manintun lang busbus, bada kang asira at abagsak.
arapan tanala deng mialiwang sumbagal. Inya, madalas, matatdata mo disposisyon. Mapupundi in kaya katamong pali. Kareting penandit adidimlata mo, milalakoga na, matatdasig-asig, kanita mo kailangan ing api at pali. Inya nga na ning Ginoo king ebanghelyong dimdam tamo. Di natangku ban pagdalada kayong api. Sana nga na milalablab ne. Magdalayang api, bata mong pasibayong mikapali. Ing Ginoo pagdala na katamong api, bata mong milablab pasibayo. Uling nung eta mong mikapaling pasibayo, matdata na. Milakota na gana. Milakona ing kaya katang sigasig, at potang alata ng sigasig king kaya katamong gagawan, ang ganamong lalabas tamo ing kaya katamong gagawan. Basta milabas siya, malyari na. Potang kabud muna mo lalabas ing kaya kang gagawan, soso palipit ing resulta na ning obra. Alimbawa, nung tuturo ka, eno mabiyasang masalese din kaya kang estudyante, uling nakaganado, o kaya nakamagsadya. Nung maglinis ka, pulido pangalinis, deng lilinisan mo. Mabanglo deng siyar, mabaling nalat mabantut, uling istunay tigtugan mo at pelisan, at na pakaisis. Malinis. Nung magluto ka, naman yaman ing luluto mo. Ala ng lasa. Uling alane ing puso mo, keng gagawan mo. Kabud mo na mo lalabas. Basta milalabas, ayos na. Potang didimlata na, milalakoga na, matatdapali at sigasig. Kailangan tayo ingapi, ban mikapaling pasibayo. Mekad o yaning sangkan, nung bakit sisimbata mo balang Domingo. Paniwalan tamo, kapamilatana ning pamakiramdam tamo, at pamigunam king amano na ning Diyos, mikakabayong parasan king biye. Potang tatanggapan tayo ing katawan ng Kristo, king Eucharistia. Potang miminakalob, sisikan ka, tatapang ka. Nung didimla ka, mikapali kang pasibayo. Nung matatda na kasigasig, mikagana kang pasibayo. Nung mapupundi na ka, sindya na kang pasibayo ning Ginoo. Uling Kristo, pagdala na katamong api, bata mong mikapali. Tumulid tamo kayo, ban mibaya at milablab tang pasibayo. Ban milablab yang pasibayo, ingyatong medimla at milakona gana. Talakad tapo. Ipasyag tamo ing kaya katamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, igpamaypayang tutu, linalang King Banwatiato, at ang Hesu Kristong anak ng bugtong aginuta mo, pinagli kong upayan ni Banala Espiritu, ibayit ya ka Santa Mariang Birhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, ipaak King Cruz, Mete at Mikutkut, tinipaya ka ring Mete, King Katungaldo, sinubriyang Mebye, pepayta siya banwa, makalukluk, wananing Diyos, igpamaypayang tutu, iba't kahin magbalik ka naman keti, ban mukum karing mabi, ampong mga mati. Sasalpan tayo king Banala Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisa makding santo, king pangapatawa daring kasalanan, king pangasubidang mering mete, at king belang angga. Amen. pakamalan kong kapatad, adwantamo king Ginoong Yesus ing katmuane ing kayang iglesia, ating mabilugayato king api ning kayang lugod at biye. Nga tamong manalangin, Ginoo,
palablaban mo ring puso mi. Ulitan tayo po. Ginoo, palablaban mo ring puso mi. Jesus, palablaban me iglesia mo king api ning masigasig, apamanatad king kekang may pabalita, karing sabla. Manalangin kay keka o Ginoo. Ginoo, palablaban mo ring puso mi. Jesus, palablaban mo ring anggang iglesyang Kristiyano, king nasang magobrang alang pagal, king pamisan metong dakeka. Manalangin kay keka o Ginoo. Ginoo, palablaban mo ring puso mi. Jesus, palablaban mo ring pamuntok ding bansa, king api ning pamagdulap katuliran at kapayapan, para king kaya kaming yato, at kagalangan king dangal ding sablang tao. Manalangin kay keka o Ginoo. Ginoo, palablaban mo ring puso mi. Jesus, ipagkalob mo ing api ning kekang sikanan, king karing sablang kailangan dumalan king api ning kasakitan, kabiguan, at kalibakan. Emo sana payintulutan masiralob. Manalangin kay keka o Ginoo. Ginoo, palablaban mo ring puso mi. Jesus, patawan ng pasibayo ang kekang api, karing pusuring meligamgam akasalpantayanan o melili king dalan. Manalangin kay keka o Ginoo. Ginoo, palablaban mo ring puso mi. Ginoo, palablaban mo ring puso mi, king api ning kekang lugod. Ipayabot mong akilala at siwanda ka, karing kaparaming tao, lalo na karing kalulong dili. Manalangin kay keka o Ginoo. Ginoo, palablaban mo ring puso mi. King katahimikan, mi papanalangin tamo, para ka rin kaya katamong sariling kapagnasan. Ipanalangin tamo naman ng kayadwanan, ding sablang sasaw pat magmasabal, king kaya katamong parokya, lalong-lalo na ding sasaw, king kaya katamong 100 peso club fundraising campaign. Ipanalangin tamo naman ng kapasalamatan at kayadwanan, ding EMDC, ampon katikista ng kaya katamong parokya. Tanggapan na sa aning Diyos ang kapasalamatan di Ruperto at Angela Flores, Dario at Winnie Manalastas, Marie Chris Mandap, Alessandra Antayag, Arnold Mendoza, Ramon at Rosel Zapata, Ramon at Darlene Alonso, Conching Sichon, Rick at Fe Gutierrez, kambeding miyembro ding karelang pamilya. Panalangin tala naman ding hanggang kapatadtamong magmasusi king Aldodang Kebaitan, lalong-lalo na di Josefina Fabian at di Pranestes Aquino king kanam ng pulong banuang anibersaryo ning kayang Kebaitan. Panalangin tamo naman ing makapasubali ng kayadwanan Arlene Mercado at Brian Bondok. Pagkalubano sanang lubos at ganap akapaldanan ning Ginoo, ding hanggang kapatadtamong masakit, lalong-lalo na di Romy Katakutan, among Raul de los Santos, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Perry Dayrit, at Vilma Mendoza. Yulino sana king kayarian ng maligaya, ding hanggang kapatadtamong mayangon na biye, lalong-lalo na ding kaladwari Ricardo at Juliana Gonzalez, Vicente at Apolonia Canlas, Dr. Robert Flores, Irineo at Epipania Santiago, Jesus at Adoracion Canlas, Mariano Reyes, Vice Mayor Nardo Velasco, Ricky at Ramon Fabian, Ervin Santiago, Narding Ocampo, Ronel Sorio, king mumuna ng anibersaryo ng kayang kamatayan, at i Asuncion Tamayo at ding Maldang Kaladwo. Ipanalangin talangan, King Ginoo. Ginoo, palablaban mo ring puso mi. O Ginoong Yesus, palablaban mo ring puso mi king lugod mo, kabang pakiramdaman mila ring amano mo, at mamangan ke king dulang mo, ngenit manggaman king alang angga. Amen.
Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kakuting kaya kayong daon, matampang matanggap arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan sana ning Ginoo tindawon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakatamong kasaplala at ing mabilog ng Santa Iglesia. Owig pa, tanggapan mo, iting kaya kaming sakripisyo, anting metong abanal a pamilibayan regalo. Kapamilataning pamidaon mi, king pigkalugmuke kami, tanggapan mi naman sana ing regalo ning kekang sarili. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tiliya, kekayo, At keka antimurin, yat nayo ring pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin, o igpa, Diyos king alang-anggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Hesu Kristong ginumi. Paulining palpikasalang tao, bebana ing kayang sarili, ban mi baitya king metong abirhen. King pamaylasa na king krus, kinabos na kami, king alang kapupusan na kamatayan, at king pamanyubli ng mebye, pigkaluba na kaming bie alang angga. Ulinita kang bering sa blangkoro ring anghel garin banwo, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makyabe kami, kingalang at ngaming masayang kakanta. Tunay kapim banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita, pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin king aslag ding espiritu mo. Ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayuya mi daon kusang lup king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keka. Piraso ne, at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti iya ing kanakong katawan, amidawon para kekay. Makanyan mo naman kay bating apunan, king waning kalis, kasi bayang pepasalamat keko, at binyeneng kalis ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, at pinungkokan iti. Iti iya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan, amibubu para kekayo at para karing sablang tao, banketa ni patawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanak. Ing misteryo ning kasalpantayanan.
Inyangin igaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraon niya keka, iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansa ng bisulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong, ning banal espiritu. Ganakan me oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king meto yato, ban mi ganapyo king lugod. Kambe ng Francisco, ake kaming papa, i Florentino, ing ke kaming obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong iglesia. Ganakan mula ring anak mong di Ricardo, Juliana, Vicente, Apolonia, Robert, Irineo, Epipania, Jesus, Adoracion, Mariano, Nardo, Ramon, Ricky, Ervin, Narding, Ronel, at Asuncion, at ding baldang kaladwo. Ay naus mong meko kediking yato. Andin king binyag metela kambe ng Kristo. Mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman dingali wami pang kapatad, apepay nawan at manenayang subling miye, at ding sablang mengayang na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kayabe ng Maria, ing birhen na induning Diyos. Kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatanang Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igbang mayupayang tutu, kagum ning banal ay espiritu, upurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Anting mikakapatad at tinipo ning Diyos sa ikpata mo, kaya abe-abe tamo ngening manalangin. Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalup ing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulu,
Parati kayong likabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Heso Kristo, asinabi ka rin kaya kang apostol. Ing kapayapan lalapan ko kaya kayo, ing kanakang kapayapan, yang babiya ko kaya kayo. Mo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo, ing kasalpantayanana, ning kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang anggo. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, manatiling parati kaya kayo. At keka antimurin. Ipakit tangin ng mikakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga po, peace be with you. Yoing kordero ning Diyos, yoing milalako king kasalanan ning yato. Papalad na ring mayaos magisulu king apuna ning kordero. Ginoo, ek mantampan tanggap keka, dapat tekas meng amano mo at kumayap na ako. Spiritual communion. Kaburi ko sana yung tanggapan daka o Ginoo, yung sacramental, ang physical aparalan. Dapat, uling iti posible, king kasalukuyan na panahon at sitwasyon. Paniwalan ko, king kapamainitanan ng maglapo ng lugod ng ipa, at ng upayan ng kaya kang espiritu, ipaggalub ng nganing kaorasan o Ginong Jesus, ang kaya kang sarili ka na ako. Manatili ka king puso ko, aslagan me ang kaisipan ko, gawan mo kong kawangis mo, malugod, malingap, at makimasabal ka rin kapara kong tao. Banalaguran ng pong asoy wanda ko, karing kapara kong tao, lalo na karing kapatad kong pakakalulu. Amen. Katawan ng Kristo. Amen.
talakad tapo. Manalangin tamo. O Diyos, ning pakalulu, kapamilatanan niting sakramento, pakisan metong mo kami kang Kristo. Kapamilataning laluming pamakiwangis kaya ketiking yatu, apakyabutan minamansa ng makirake king ligaya na karinbanwa, nung muya mabibiyat mag-ari, ngenit, manggaman king alang angga. Amen. Ingginuman at iliya, ke kayo. At keka antimurin. At mantabi ke kayo at karing kekong pamilya, ing grasya at bendisyon ng Diyos. Ingig pa, ating anak, ating banal espiritu. Amen. Adawon tane, ing banal a misa, ing misyon tamo, magumpisana. Salamat, King Diyos.